tuni nikho a i sopi teniu, Pa Lenkin Singson le Momoi Singson, Pathen janggop a inchen sem dinga nupa hinkho ahin man nauva, cha le nao chunga phattheiboh achang uva, tengle nei le lam chunga phattheiboh achan uva, mun le mol, hilai Manja town a lamdoh thei a um uva, chutengle in hoitah sadoh thei a um jal uvin, Hatchungnung Pakai Pathen min i thangvah uvin. Pathen lekhabun eiseipeh bang uvin, insa Pakai apan lou le insa hon panna bei a asah u ahi ti. Pakai apan jeh chun tuni hin in hoitah sahdoh in aumin, abana jong Pakai in eichenpi jom jing theina diu le, hiche in neite, insung mite Pakai in achenpi jom jing theina diuva, hiche in hi keima Pakai la chapan hondohna kahin nei ding ahi. Pakai Pathen loupi phondohna in ahi a, chule asunga cheng ho dinga Pathen loupi phonjalna le asunga cheng ho dinga lhagao le lungthim le tahsa damtheina ahung lhun theina dingin, keima Pakai la chapa hin, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina hiche in hi kahondoh ahitai. Tun chan lhun hitin asunga ho, abitah in hondohna chunga changa taona iman diu ahi. Insung hi lhagao le tahsa le tengle thil dang dang a damtheina insung ahi thei dingin nangman hiche in hi phattheina bol dinga nakhut thengtah kahin lhandoh u ahi. Hiche insung hin nangman hung cheng in lang, an neite nangman chenpi lang, umpi in lang, nangma min kiphahpoh jingna insung ahi thei dingin, hiche in hi nangman phattheina bol dinga nakhut thengtah kahin hondoh uva, kahin lhandoh uva, hiche nga chu i Pu Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Taona ga mang ding kate o. Tao te. Lungsetna le khotona ding. Eingailu u ka Pau Pathen. Tunia nangma min in cham thei a, na thilbol theina ngaicha thei a. Isa ta, akipo ho cheng, ho masapen in, ho minister pu hin, ho Reverend Doctor Singson hin, chuteng le ho Reverend Father T hin, chuteng le Pastor Sadon hin, chuteng le pi le pu te hin, houbung langa nu le pa te ni hin, nabonchauva, hiche lai in mun program neocha khat hijongle, Pathen mina hondohna program kibotna dinga, gangtah emergency a hetsahna hijongle ngailutna jal a hung ho jouse, kei le ka insung miten achunga kipa thu kaphong uvin, tin le nabon kahin lem uve. Maicham kin hen lang, chuteng le Pathen thu a houlimna ding hijongle, keima phat hin pe jal uvin, Pathen kathangvah in, chule insung mite chunga jong kipa thu kahin phong in. Amen. Athupi pen hi eiho dinga hitobang kin iman teng le maicham kin hi ahin, hichun thupi seina masanga chun maicham kin gabol u hitin, hiche maicham hi, ajeh chu Pathen hi loupina pe masat pen hi kangaisang pen khat ahi jeh chun Pathen thu a ihoulim masang un, hiche maicham khat donna kin hi keiman hin meng kate. Tao te. Hallelujah, amen. Pakai, namin kathangvah uvin ahi. Tuni nikhoa kasopi teniu, Lengin Singson le Momoi Singson, nangman lai Gilgal chunga phattheina bohna a, achapau Thangkousang, nalungsetna jal a kum 3 lhungkei napuilhungna jal a, chuteng le hiche in thah alamnauva in kot honna, nangma chunga kipana jal a hitobang maicham ahin sem thei jal un, kipana chunga nangma geldoh thei a nakoi jal in namin kathangvah uvin ahi. Hichun Pakai nangman tunia hiche maicham kahin sem u hi, gimnamtui tah banga neisanpi uva, hiche maicham kisem lona, Pakai, kachapau diu le katupau diu a damtheina hitheina ding le, chuteng le hiche in chen, lou chen kasemnauva, nangma umpi kachan theina diuva, hiche maicham ahin sem u hi, lungset tah in nakhut thengtah neisanpi ding, nakhut thengtah kahin lhandoh uva, chule hiche maicham hiche insung mite phattheina bohna dinga neisanpi diuva, nakhut thengtah kahin lhandoh uva, hiche nga chu ihung uva ka Pakai Jesu mina kathum u ahi. Amen. Kakipah lheh in tuni hin, keima phat mang dinga eihin gon non jal in, Toh tabang in kasei jin. Kakipat seina ahipon. Kei eingaisang te ho chu mipha ahi kati jin. Ajeh chu ipi dinga kasei ham atile kei hin mi seise lou. Mi chu alon in pou pou le kakipapi ahi jin. Kanatoh khompi ahilou vanga chu, ahilouleh ka profession kibahpi ahilou vanga chu, min in thalam pou pou jongle kipa um e. Ahilouva le mi alolhin pou pou le kol alolhin jongle kakipa ahi jin. Kung fu khen khen ho jong khu alolhin ahile kakipapi ahi jin. Ahilouva ahile jat chom chom a sports hihen lang, mi melhoi tah tah in mi sa hin mu a, prize amu a, genthei chala kithopi jongle kakipa ahi jin. Hia chu, tunia hi, Lengin teni in, Momoi le Lengin in, in thalam nau chunga kakipah mong mong jingin. Tengle abana chu kasei nom chu ahile, amani aneo pen ahilou ni, Lengin in. Ahile, Gangte ho toh kana kivop jiuvin. Gangte ho chu aneo pen khun mi ahin suhkhah ji dan ahi. Hia chu amahon paona a neo a mama ati jiu. Neo a mama aching pen ati tu. Hia kavet na ahile tulai a, hia neo lang lang a Pathen phattheiboh chang dan a aum jal a chun kakipah in ahi. Tuni na lungpi khol lheh jing uvin, in ho jong aga lam be uva, u te ho jong tengle, tu te ho ahung koma tengle. Amanin jong asei jin Pathen thusei, Pathen natong ho jong ahung kalson kom jongle aga gen diu. Ti ho aga sei tahsa dol a, KSO lama jong tua hi president ahi. Tahsa dol a jong mi koi koi ham hung geh jiuva ahi. Mi lungmonna khat ahi lou ni. Che kavet na ahile kakipana len pen tah khat che ahi. Tengle abana kasei nom chu ahi ahile, Pakai la chate insung achate ahi. History hi kave in kahet lou ham chu la kahe pon, eiho Kuki ho lah a hi triple reverend umna umlou. Insung khat a hi. Amaho insung a hi vet le tu a hi apau jong dam nalai a. Hia chu Reverend Pakai Thaonu, Pathen Thaonu mi thum um ahi. Ivet na ahile, Reverend Lamtang Singson ahi, ama retire ahi ta. Ahile abana chu H Menlen Singson ahi kit. Chubana chu tuni a hi, eilat khompi uva, isopi u ahi kit in, Thensim, Reverend Thensim Singson ahi. Mi thum hi tua hi Pakai lhacha natong ordain um ahi ahi. Alen pen pa chun mama, manga chun ana thisan tauvin na. Ahivang la tun aneo pen ahi kit le tahsa lama dinga hi phattheiboh nasatah chang lhon a. Pathen lungsetna jal a Momoi jong insung ngailu tah ahi. Adih tah, Lengin Singson insung te toh kihong kakiha hetna hi Lengin jeh behseh lou, Momoi jeh. Insung jong angailu in. Kholai a hung uva ahi jongle, amau in a iche jongle an nil uva eilhadoh lou. Keiho in a hung u jongle an nil uva kilhadoh thei lou. Atui al chu thuchom hi ahi. Kei jong tahsa lam dol a naote ahina jal in, alolhin nau chun kakipah mong mong jeng in. Pathen phattheiboh chan nau. Hiche chunga hin, itile amau insung dinga jong hin, Pathen thu kaseina in kakithopi be thei dem. Bible in anei ho chu kipe be ding ahi ti chu. Tulai hi Pathen thusei la thei ho hi seipeh beh ni um jeng um ahi chu. Tulai a kham kham a kei jong hi Reverend ho lah a hi motivation speaker khat a kahung um doh le. Mi tilkhou hi kamo thanop nop e. Ipi line hi jongle. Secular hita, ta ho lam hita, ta. Tilkhouna la thei ho katilkhou chu. Pahcha hi i china, ahilou le, anche lou hi china, tui bo a hung khan le, na hung pah hoi sel chu thanop um a um chu. Chi sanga mihem khat alolhin le. Mihem khat alolhin ahile, aji acha seh hilou chu. Tamtah in aphatchompi chu. Hia hi mihem Pathen thungai thei ho phattheiboh chang ding hin nasatah a kagel khoh khat ahi. Ei jong hi neo a kon hin ei tabang hin tulai khang bang hin eina tilkhou thei um le chan bep kipha pon te kati chu. Eiho, keiho khang a chu tilkhou hi atil suh hi chu. Lekha jong sim sim ta hin, bang genthei uva kati. Tulai a hi force jong le sim nom behseh lou. Kachate koma hi, kanu kapan lekha sim tang eiti kha he. Thousi thoukang la, photo ni va a sim sot le. Aning na kihal uve. That loi uve. Ajeh chu thousi chu ti hi jeng a chu. Hia chu kah lah lah teng chu le photo jong chu va duh dah lou. Chan gei jong chan kituh man a, akiupat behseh lou a. Ivet na hi le tilkhouna la kha hi thilpha hi, a chu tuna hi. Phat chomcha khat jong Pathen thu a houlimna kahin nei ding ahi. Houlimna diuva Psalm number 128 na hi ka Psalm deitah khat ahin kahin sim nom in. Psalm number 128, chang 1, chang 2 na. Pakai kingah dan tuchengse banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahi ji. Nangin nakhut sohna toh ga naneh ding, nang dia jong pha anom nasah ding ahi. Pathen in athuteng tah isimdoh phat te eiboh peh u hen lang. Mihemte dinga ngaichat khoh thil thum lentah tah aumin, hiche ho lah a chu neh le chah ahin, sil le chen ahin, tengle in ahi. Mihem in hinkho imanna dinga neh le chah angai, ajeh chu hiche chu tha eipeh ahi, ahi. Tengle anina a chu sil le chen angai a, ajeh chu hiche chun itahsa eivenbit peh ahi. Athumna a chu ahile ipi ham, inchen, shelter hi ahi. Hia chu inchen hi thil khohtah khat ahi, mihem ihi jeh a chu, mihem hina hin ding itile inchen hi sem ding ngai ahi. Aphat aset chu kei vang thu chom in kakoi tai. Thinglhang a iche a hijongle mi loi khat alou, agam, a in pam tah uva bu dimsetna, ahivanga inchen sem lou hi chu. Na. Ahiloule kem pum jong chu ga do phat ham. Kem jong chu ga sun ham. Tulai a kakipana lenpen tah khat chu ahile, pastor kahin, Pathen thusei kahin, inchen gelkhoh kahin, kei inchen sanga phajo jo hi, hinsadoh houbung mite aum thei jal in Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu ipi ham, mi ihil hil ho chun in hoitah tah ahin nei a ahile, lhagao a jong kakipah, tahsa jong kakipah hi ahin, tia chu. In kiti hi thil thupi tah khat ahin. Chule, hiche a dinga mihemte dinga thil khoh khat kit chu damtheina hi ahi. Jan hi chun thusei dinga eigon uva chun kagel in. Ipi thu kisei le pha ding ham ti hi kagel in. Achai chaina chun decision kala e. Pathen jal in ajona background kahin sei tai. Insung damthei ahi jeh a chu tuni a hi Reverend mi ni sohdoh thei chu. Insung dammo a, lhagao a dammo, lhagao tahsa jong lungthim a dammo insunga chu, amau insunga chun tabang ju don aum e. Amau insunga chun tabang a chun agolhan lai tah in ju jeh in ati tai. Lou jeh in ati tai, ti chu. Ahivanga insung damthei nahi kha jeh a nanu le napan, tuni a hi, anu le apan kha dei ga ding le pa um inte. Anu le apan taona ana nei uva, insung damthei khat ana nei ji uva chu na. Achate ni tua Reverend Pathen natong kipa um e. Pathen natong hung um te H Minlin, Reverend H Minlin ahi. Tengle, amana chu Reverend Thenjim. Hichea chu vel tua jong Pathen ging aneo pen jong, alen pen pa manga chun le ina veisan tauvin ahi. Aneo pen tenin jong Pathen agin uva. Pathen natong a chun full time apang khel hih jongle, Pathen natong ho kithopi hi chun. Napan Pathen natoh hi a, ajeh chu tamtah kei insung jeng jong, kei lanai ei kithopi nau kahet tam chu. Tengle meithai chaga kithopi nau jong, dang dang jong kithopi nau kahet tam hi a. Hi a kakipana khat chu hi a chu, insung damthei ti thu hi kasei nom hi ahi. Inchen tamtah isemdoh uvin ahi. Amavang tulai a ichate ama thahna, junom sunom nia umnau, hinkho alamvai nau hi ipi ham itile insung damthei lou tah chu. Lhagao a jong dam talou, tahsa jong lunggel a jong damthei talou chu. Hia nanu le napan insung damthei tah ahin sem uva, Pathen lungsetna jal a, Pathen natona a jong, na u teni, full time a Reverend itei dinga hiche chu. Ingaito ahile, nanu le napa chu tabang building a cheng lou chu. Amavang, bi in cha hen lang, in na, vung na kikhu hi hen lang. Ipi in cha hen lang, thing, chipe hijongle, a insunga chu damna um ahi chu. Hiche damna chu nahin chepi uva psychological soundness, mind soundness ana nei ji uva chu lolhinna khat hung um ahin, hiche hi nahaimil lou diu, nasut jom lhon ding ahi ti chu kahin seipi nom ahi. Hiche chu iti sut jom diu ham iti ahile insung damthei tah hina dinga thil thum thupi tah kasei nom chu. Amasapen tah insung damtheina dinga an pha a kivah ngai nai. Tulai in malnutrition atiuvin tahsa a damthei lou, Africa gam a khu dimset jeng chu. Athi phat lou, athi tamtah khu malnutrition. Neh tui ne talou, alhum al ne talou. Tunia kasei nom chu ipi ham iti ahile, insunga damtheina hi an pha a kivah angai e. Pathen in an phapen eipeh uve, alekhabu theng a akisun soh kei in ahi. Hijeh chun ipu solchah Paul in, halpi beihel lhagao bongnoi chu ngaiyin umun, ati chu. Kasei be jep hin kate, tulai a houbung Kukite lah ikikhen jah behseh tah jeh chu, houbung a hi an pha alhingsetna kimu talou chu. Hiche jeh a chu insunga an pha a nakivah lou le, houbung a sermon seh seh nangansei u le, ichateu a dinga vana kham hilou pi chu. Khatvei vei le nachateu, na insunga naji nachate an pha a vahna dinga insunga jong program nakisem jiu ngai chu. Chate counseling bol ding, khatvei jong neikou uva, nalung dih chet a katou, upau, na upau chapa. Kei kakipana lam tah hi chu tabang chu. Lampi dih komu hi ngai ahi. Lhagao damtheina dinga thupi pen, lhagao an Pathen lekhabu theng hi niseh a kivahna a nanei diu ahi. An naneh lou jongle khoh poi, amavang Pathen thu naneh jing u angai ahi. Tengle abana lungthim damtheina angai e. Lungthim damtheina dinga thuhil pha la angai e. Ken jong jingkah set le Pathen thu a sermon ho hi kangai jin. Ipu Billy Graham in eitisan nau hi kum ijat ham ahi tah vangin. Athusei ho hi kum sot tah masanga ahi tah vangin. Niseh patep hin ama thusei ho jong kangai in, kangai jin e. Ajeh chu kalungthim damtheina ding chu kangai chu jin e. Tengle thusei them dang dang ho ahin eihil thei ho chu kangai jin e. Hia lungthim damtheina dinga hi lamdih a eikomu thei, thupha eihil thei ho hi kihavoppi angai e. Ilah khel lou diuvin kahin seinom in, John C. Maxwell in lekha tamtah asun in, Christian leadership teaching na dinga ama lekhabu sut kalval a pha hi kaha het behseh pon ahi. Aman aseina a chun Pathen in nahina dinga agon chu hidoh gon ati. Lekha ho jong asun jin. Cha lekha khat asut kahoi tah khat chu. Kaji kachate hi thuhil dih a ache diu kadei behseh jeh chun positive hinkho aman diu kadei behseh jeh chun. Kei sopi le ka u kanaote chate ahin. Kaloinu sopi u le nao chate ahin. Negative ma puikon thei ding aum a. Lamdih louva puimang thei ding aum le kakivoppi sah ji poi. Gelkhel pou hitin. Khatvei vei le eipuikhel hi naicha hi ji chu. Isopi unao toh kihetou pou te kati hilou pi. I protect di dan joh chu kasei ahi. Chate hi phatecha protect angai hi ahi ti joh a kasei ahi. Thuhil dih lahpi angai ahi. Thuhil pha lahpi angai ahi ti hi kasei nom jeh a chu kahin sei hi ahi. Insung damtheina dinga an pha Pathen lekhabu theng a kivah ngai e. Tengle thuhil dih, thuhil pha lahsah ngai e ti hi seidoh nom u chu ahi. Tengle abana kasei nom chu ahile insung damtheina ding hin jechan angai in chule kivenbit angai e. Hiche jechanna lah a dinga kasei nom chu ipi ham tia ahile, neh le chah thenglou tamtah um e, neh le chah phalou tamtah um e. Khatvei kom le an akine hih nai. Amavang ei akikiphat lam behseh jeh chun ane ho pou chu akipohlut sah nom ji nai. Chujong bol lou hel ding ahi. Insung mi hijongle, neh le chah thenglou ju le sa ahin, insunga hi pat lah lut lou hel ding hi ahi. Khatvei kom le phat inop behseh kom tin chule, insung chu midang in dustbin a eimanpi ji ta chu. Insung hi neh le chah thenglou koima polut sah lou ding. Chuteng le abana chu eiman jong bol lou ding, nangnin nabol pon kakipah e. Chuteng le abana chu midem miseisetna thu ho hi ichate toh ha seilou ding hi ahi. Seilou chu apha hi ahi. Chuteng le midang jong hi ina kholai leng ho hi. Hitin, tuchi asei ji, ipate ho le, Reverend Lamtang Kho te ho loi nahet diu e. Mi thase ina, mi thase kholai leng e ti. Na. Hiche a chu, ajeh chu mi gunchu chu, mi kholai gamo len len jong le, toupi man hilou pi chu. Kholai kilen tou pou te ti hi a na. Khatvei kom na, jechan ding khat jong kasei nom in ahi. Mobile jong hichan angai chu. Ichate lekha exam ding ta, eiman ta mobile po che che a vet vet jing jing ichaten jong a tempted hung hi ding ta chu. Hiche a chu jechanpi angai chu. Thupha mai thei chu. Chea jong addict hi kha ahile, Reverend tamtah jong thu jeng thei si. Hia hi time management jong hi het ngai na hi. Virus hung lut thei ho chu ina kona hi ven ven ngai na hi. In kiti chu Pathen chenna in tabang ahi. Hiche sunga chu khatvei kom la theng behseh dia sandal jong kipelut di lou chu. Thu hi filter ngai. Nupa jong hi kihouna hi filter hi jing lou le, chate hin akale lama na jui kha di ve ahi. Ding le insunga kholai leng ho jing jong hi insung hi filter angai ahi. Tulai tah kagel khoh pen tah hi positivity hi ahi. Mihem khat in positive ma hinkho aman thei ahile, thil apha lama agel thei, apha lama ala thei ahile, alolhing lou ding khat jong lolhing thei ahi. Alolhing ding khat jong chu negative ma chu kha ahile, chai del jing ahi. Numei khat hi ji neina chun, a inheng teu hi, tehsepi khat hi phalou thim khat hi ana um ahi de hi. Mo pha pet pet chu, tehse phalou ina chu kakholai le. Oi, tehpi khu nahet na? Kahet nge hi dong he nu. Nahet chin hi ve chun ken kahet na, kahet cha pha na phalou hi chu. Ana ti pet. Hiche virus chu ala kha in. Atehpi chu phalou dan in ahin ve kha ta. Hiche chun ase pai pai ati. Ala khat chu hi kina hile khu khat te a chu kile numei phatah khat aum ati. Atehpi chu kho a kho ahi. Ahile hiche nu tehse phana panu chun aga che pan chun boi natehpi khu nahet nam? Kahet lou lai chu he nu ati. Boi, mi vangpha nahi chu, che ina nalut hi. Natehpi khu phana pha lung ati na teng chu. Ahinla akam khu mi ahet het asei jing ahin nahet them ngai ahi chu. Alungthim khat thina teng. Mo akam pa khu alung an kum la sei ja ja jing ahin ati le. Tehpi kho di ta chu tehpi phatah in akisudoh e ati chu. Hiche a chu kasei chu ipi ham ati le kivenbit angai ahi. Sapten prevention is better than cure. Eipao va hiti hin kale in. Kivenbit hi natna ha thoh a ithoh jou nunga kijen dam sangin apha joi. Ajeh chu natna chu ithoh teng chule amaha um ji ahi. Anungsang um ji ahi. Inatna dam ta jongle a reaction chu kithoh jou lou chu. Hiche anatna chun kijen dam jongle a side effect kipoh poh jing ahi. Hiche a insung jong chu damthei louna khat, lungthim damthei louna khat ahung lut teng le khatvei solution kipe jongle a reaction chu a consequence tiu ta na. Hiche natna a apohdoh pa chu dam tahtah thei lou ahi jeh a chu insung hi nasatah a naote ni venbit hi insung damtheina dinga thilkhoh tah ahi ti hi kasei nom hi ahi. Teng le athumna a kasei nom chu ipi ham tile insung damthei hen iti ahile kitilkhouna, kipachat tona hi ngai ahi ahi. Ichate hi expect behseh jin themmona lam jengin ana kibol nom in. Nuimel pachat mel hi akipu hih in. Hiche hi thil dihlou khat a kagel ahi. Tulai in chate a performance aphat ding dei behseh na lamin. Iha force val uvin. Hiche hi bolkhel khat tou hi diham kati chu ken. Athep diu deidei hin amavang thepna chu pohgih se khuma them thei hilou chu. Motivate ngai ahi, tilkhou angai ahi, pachat angai ahi. Nacha alolhin le lolhin lou diu seival thei pong kate. Kei jong Pathen jal in hung lolhin peh inte. Tun Pathen lungsetna jal in khat in BSc achai in, service vang amu jep hilai in khat in MSc achai in, NET jong, JRF jong ahin mu tan. Akhoh a le service jong ahin mu uvin tin. Aneo pen jong 12 class akichai tan. Lekha hi kahil man lou chu ken. Ahivanga chu katopi popo le atamjo hi motivate kabol ahi. Ipi jeh a chu motivate kabol ham itile, sikul a hi lekha hilou ahin, tilkhouna hilou chu. Hiche tilkhouna kiti chu anu le apa a kona hi pi ngai chu. BD kasim lai un, eimi khat chu examination fear nei khat aumin, back paper ni anei in, second year a. Asei jouse chun ahile, exam alhun ding teng le amanu khu adammo ji tai ati. Khatvei chu hotel a cha kadonpi. Ahile, phatechan, sopinu, nang hi kakipapi lheh e, kati. Mi tamtah pasal hi a bidi sim ngam lou a, nang Serampore noi a bidi na sim na. Ka kipah mong mong. Cha ka donpi. Ahile che chun, he u, nangin bon nei pachat na ahile ka kipah e. Back paper ni ka nei. Tua na nei lou ding tai. Phaten sam sim in. Ka la la le ka note ho jong chu ka pe ji. Ha sim a na sim na fail lou ding ta chu. Ahile Pathen lungsetna jal a chun a back paper toh adang ho jouse jong chu ahung pass in, BD phaten chan a chai in, association lentah in na atong ta. Women department a leader lentah in atong ta. Pem hi i kitilkhouna a hi kichat lou hi ahi. Hiche na a ka kitilkhouna lentah khat, chapang khat thusim ka ga sei nom. Football pet team ahi uvin amaho hi. Town lentah hi, village ti chu town len a sei len jong hi pouvin. Village a kona hi ga che uva, town lentah a chu ga che uva, mi tam jong che jou lou, football pet nau chu gamla hi ahi. Ahile Pathen jal a cha hin pet u le, team, kichem ho lah a player khat chun goal thum hi akhum tan. Hiche ama jeh a chun ajou ta. Adang chu a nervous, ti mo ham a, goal jong akhum thei behseh. Ahile cha amaho team chun ahin jo phat uva chun interview la ho chun asei. Mi hijat nin nangho support louva, a home team support na. Na kitetpi ho support chu 99% ahi. Ahile nang jong chun goal na khum seh chule akeng peh bong un ti loi jong aum ahi. Ipi a chu na kitilkhou va, nervous lou hela, goal thum hela na khum ham. Aman jong hiche phat na chun, mi jouse hin bu eibol hen lang, keng peh bong un eiti jongle, mi khat in khut abeh khu kei dinga lungset ahi. Ahile aman chun, aga sam in, "Hepa, hung ding o," ati. Ahile nunglam tah chun apa ding chu ahung dingin, apa thanop dan dan chu min interview ala, akhut ahin beng kit nalai. Chapa hon amu uvam. Kapa hi. Ka goal ka lutna kona chu kapan eivet eivet jeng ahi. Pa hon khut abeh beh jeng ahi, goal ka khum seh le. One clap is enough for me to be motivated. Ka kitilkhouna dinga mi khat khut beh khu lungset ahi. Tunia ka seinom chu, i chateu hi vannoi pumpin na lolhin lou ding ahi ti jongle, na lolhin thei ahi iti uva ahile lolhin ding ahi. Hiche chu ipi jeh a um ham itile, na thisan a na hin ahi. Nang hilkal val a alah diu leiset a thil dang umlou ahi. Minu ten jong lhakoh na vop ahin, lhakoh na vop mihem chun, nang thusei sanga midang thusei chu lante natiu ham. Tua lah theina diu chu ngai ta chu. Hiche jeh a chu chateu jong hi friendship sempi ngai chu. Kicheppi ngai chu. Avet nom nom u jong hi vet ji ngai chu. Ka he jing jing ka chate hi exam ahin chai teng ule totna film ho po ho ka la ji in na. Ka vetpi ji in ka nui ji in. Changlhah hin ka nging ka te na hon ana ve vo ka ti kom a um ji in. Ka nui khompi ji in ahi. Eia chu khatvei kom kom le chate ho insung hi kipana hi di chu. I insung u hi adih tah a kiphona insung hi gam ahi ta chu. Kipho lou ding ka tina hilou pi chu. Kipachat tona ding. Pastor ho le Reverend ho ding ding kikho a chu u cha. I insung hi pulpit kibahsah ji a. Kei jong ka hetdoh nei sot behseh lou lai chu. Kei lama ka kile ding le ka lah lah le totna ka lah bol ji a ahile. Kimneimo jong khun ka lah lah ding le ka chanu khun, "Hepa, nga to," ati a oi a kisip jeng ji. Aga nui jong khu kei dinga ka kipa, akipa in angaina diu. Khatvei kom teng le insung maicham i ga sem a ahile, hung nui ji tave ta. Chuteng lunghan lou. Ahile khatvei jong chu ka nui u kitao vah thei talou. Ahile lunghan ji jong chu umlou chu kei chun, "Laughing is a part of family prayer," kati. I nui u jong hi family prayer part ahi ti. Chapang jong chu khatvei kom le, umhel kom jong um maithei chu. Ahilouva, ahile, a kom jong um maithei. Chu part of family a la angai. Part of fellowship kati ne. Na. Chua chu la angai. Ahin, tilkhouna ding chu haimil lou hel ding hi ahi. Achaina lama kasei chu. Ven, chate hi Pakai a kon bou ahi. Thil dang chu ve sot hita. Chate vet ngai chu. Thil dang a attention nape a, ajo teng le nahin vui ding. Naosen don a nahin don ding chu attention napeh lou le, nangin nadon, nadon, nadon jeng ding. I chate hi eidon thei dinga kisemdoh ding ahi ti hi tunia naote di. Tunin nanu le napa te tan adon thei cheh nahiuvin Pathen kathangvah. Khatvei kakhut gabeng uvin te, Pathen loupina dingin. Pathen in phatthei eiboh a hi insung damthei jeh a chu tua hi achate ama don thei cheh a kisemdoh hi. Hitabanga chu ven chate hi Pakai a kon gou ahi. Adang jouse hi mihem gou ahi. Pathen gou haimil louvin mihem gou ve hih uvin. In thahna lam jeh un kakipah e. Pathen chu kachoiyan e. Amavang hiche ho jouse hi ahin lo ding chate chu semdoh angai ahi. Tulai in mi tamtah in in thupi tahtah lam un alo ding ho alamdoh tapou nai. Pathen jal a chu nanu napan in thupi lo thei ding mihem a nalamdoh chu. Tuna nanghon lo thei ding in hoitah nakilamdoh tau chu. Alo ding ho chu alo dinga lom mihem a ilamdoh u ngai ta chu. Chujeh a chu tunia hi chate ni, naote ni, nangnin insung damthei tah nanu le napan ahin semdoh hi. Hiche sanga damthei jo insung chu nasemdoh theina diuva chu, an pha nakivah diu. Pathen lekhabu teng asun ajan a na insung uva sim jing ding. Teng le thuhil pha nakivah diu. Chuteng le insung chu prevent nabol diu, navenbit diu. Virus phalou a, thuhil phalou, ahilou le neh le chah thenglou a kona venbit uva. Teng le insunga chu kitilkhouna nasatah a nanghon nachepi diu ahi ti hi tunia iseinau hi ahin. Kakipah mong mong in tuna sopi Lengin Singson le Momoi Singson in Pathen phattheibohna chan lhon a, chanu chapa nahin lhon a, abana chu hiche in thupi tahtah naga alamdoh hi. Ken jong kakipapi mong mong in Pathen phattheibohna hung chang jom jing lhon in lang, hiche in pha lou pha nalam u hi, insung nom hung hihen lang, insung kipa thei hung hihen lang, insung damthei tah hung hihen. Tulai a vetton thei tah ideal family nasem diu hi kadei hi ahi. Kei vang Pathen thu kahil mihem ho hin ideal husband hihen lang, ideal wife hihen lang, ideal children hihen lang, ideal family hung hile hiche hi ahi. Christian insung tile kabu khat jong hi sut dingin kagel jingin, final hilou lai ahi. Ajeh chu kanga be be jing ahi. Ami koi tobang hi example a pang thei um dam? Sapte chu example a quote di tamtah um e. Eimi kahol ahi. Hiche ho chu mi jat ham jong kamu tai. Nangho khangthah ho lah a jong hi mi jat ham khat nahung um diu. Chomcha a Pathen thudol hen lang, tahsa thudol hijongle tilkhouna eihin nei u. Ngai ho jouse dingin hatchungnung Pakai Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Amen.